Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 22 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Zindegi bór hoói aiccé dé decór bútor larái gorér buli hoói hoói. Zindegi bór hoói aiccé dé bagór fuain buli hoói hoói. Aziya baki baki ella Bangladecór Narayangonzor 10 tala bildingor mazé zibon gorér. E Narayangonzor 10 tala bildingor mazé zibon gorér dé gorér. Rifúzir kemot tákilla cóñço cóñço maiyafuain ókkol basí basí ek máce duwá duwá estemal gorér. Ó Ruáingga ókkol, Ataullallá thiañ dódde hítara, Ataullallá hañdódde hítara, tuáñra ekká sinta gorí saiyó na. Zindegi bór bildingor mazé aramot tákiyoré decór mazé larái gorér hoiyóne dúka diyé dé, ítalla hañdódde nái. Íte fúrai zailé Ruáinggar mustakbel fúrai zaibó dé, Ruáingga dec atas gorí nofaribó dé, eén hoiyóre hañdódde. E manúic únor dhílla bekkól e fitibir mazé asé né? Ar hodún Malaysiattú tái ARSAr manúic ókkol, ítarar gula barud ókkol Bangladecót aníyoré sodor bodor goittó hoódde, ó bazi ókkol, tuáñra eéñtte gal mariyóre zoór goi. Kintu rifúzir kemot asé dé manúic hítarallá hondhílla sifáibo, hondhílla háraf óibo híyan tuáñra báfon né, yían buzón né? Ze maiyafuain mosóitor bútor gólibollái mana, Ataullar azadillái mosóitot góliyoré maiyafuainde dua goríbollái, yían abar zayes hoçé faiyó, yían báfi soón né? Ehón Bangladecór nozoriya Ataullar uore hondhílla? Tuáñra bekkúne miliyóre hórtal gorí, dua gorí baade Ataullaré azad gorí aintó soódde, súrai aintó soódde. Manúic ín, tuáñra ainor babote kissú zano né? Tuáñra duniyair ainoré buzó né? Bangladecór ainoré buzó né? Iín toó góre góre mamela óiye dé éen no. Ataulla hoóde híte 12 lak Ruáinggare betór goijjé dé manúic. Cúduk éen goijjé dé no, yáre baade cót cót maincóre kotól goijjé dé manúic. Eto boro uggúa kriminal, ítallái hañdór hoilé hañdódde hítararé Bangladecór córkare keén dekíbo, duniyaiye keén dekíbo? Ó bazi ókkol, tuáñra rifúzir kemor mazé 12-13 lak manúic asó, éttu Ataullallá hañdódde noóile 2000 manúic. Kintu tuáñra 2000 maincór duara aró 12-13 lak maincór uore bura asór foredde no né? Tuáñra ducconi goitté goitté laásottu eilla goríyo ducconi goródde néki? Tuáñra Ruáinggallái eilla keélla duccon boinno? Tuáñra ziín alekín gorór híin Ruáinggallá keélla eilla gorí duccon boinno? Dóra háiye dé héçe uggúa 17 bosóijja maiyafua Sénuwara hoóde híbaré Ataullaye nekáiye mutá gorí loigiyé dé maiyafua. Éndilla maiyafuain ókkol ek máce uggúa yátoba ek máce duwá loizai loizaiyóre estemal gorédde bazi ókkol. Ó bazi ókkol, tuáñrattú gairot nái né? Tuáñrar thiañ loiyóre tuáñrar maiyafuaindóre borbad gorédde. Manúic ibállái hañdór eén hoilé bazi ókkol, tuáñrattún baré bodnosíb duniyair mazé asé hoçé? Aró soóna, Ataullar fisé duñri duñri zibá Moloi Mustak asé, 70or baár boiyoce. Éçe ar uggúa Asmaul Husna hoóde 23 bosór umór ola ze maiyafua asé, é maiyafua íbaré bóle Moloi Mustake biya goijjé dé. Maiyafua mingizé dé yían zana giyé. Tuáñra sinta gorí soó bazi ókkol, eén burá maincé eilla uggúa hoiñssa maiyafuar zibonoré borbad gorédde. E Ataullattú dekí dekí tattú fítorot yían faraiyé dé, endilla burá maincólla tuáñra hañdódde. Ó Ruáingga bazi ókkol, tuáñra duniyaidariré buzó, duniyair ainoré buzó, insán bonibállai kucíc goró. Tuáñra insán bono. Ataulla hoóde híte añárar húda no, Ataulla hoóde híte Ruáinggar lidhar no, Ataulla hoóde híte Ruáingga no. Ataulla honó Arkanor no. Ataulla fúrai zailé goi, Ataullar bafottún baré 1000 gúna kimot asé dé héndilla manúic ókkol rifúzir kemor mazé asé. E manúic híine eddin Arkanoré Ruáinggallái loi daháibo. Ataullaye loi nofaribó, kiyólla zano né? Ataulla hoóde híte nafak, Ataulla hoóde híte kriminal, Ataulla hoóde híte dúkabaz hétolla. Tuáñra ze manúic híine Ataullallá hañdi hañdi dua gorór, ze manúic híinoré Ataulla kotól goijjé, é manúic híinoré tuáñra dubara kotól goródde éilla noór né? Ze maincé dua gorór, tuáñraré Ataulla nuksani nógoré deri, lekin nuksani háiye dé éndilla hodún manúic asé dé noó né? Íinor dilor mazé ki guzorér, tuáñra sinta gorí farór né? Édinna hálitte yó hoiló bagór fuain bóli. Bagór fuain óile murát no tákibi, murát no tákile tuáñra Narayangonzor añctho talar mazé ki? Bak óile Mogólla larái no goríbi, óre Mogóttun Mondu guñçar loiyó no ói, Ataulla gaa háraibólla bóli dáiyore Narayangonzor zaiyóre 10 talar uore asóre loiyé dé. Añárar zana mutabek e zero point fúrai lóti e bildinge bildinge zibon haçedde. Abar hoóde decór mazé zaiyéne larái gorér, farái gorér buli hoór. Eto boro dúka, eto boro dúka basólla tuáñra hañdi hañdi dua goródde. Ó sukkúlo bazi ókkol, insán noó ni? Ahol asé dé noó né? Ahol ín estemal goró na. Insán bono, insán bono. Eddúr hoiyúm de insán bono. Aijjó tuáñra insánor ketagorir mazé ain no faro. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.